Uzulumke uzawufika ngembeko nangobunene umtyholi. Uza kupha olwaa ncumo oluhle lobumenemene nolwaa thando luza kwenza dizi, nditsho olu luza konwabisa intliziyo libe likugqwetha ingqondo. Wena uthi actions speak louder than words, zibe ezawube izenzo zikubonisa abantu boqobo. Kube kubo ngaphakathi bekujongele ubugqubusha badlule. Some are patient just because they only want to win your heart and trust first. Uzocinga you the loved one kanti ulixhoba. These hypocrites have beautiful approach skills. Uzuqiqe kwantetha iphuma kubo. Uqaphelo kwazenzo zabo. Uzuke uzame uyicingisisa loo nto, uyithandabuze, uyibuze, uzibuze kwawena, kungenzeka uyiqonde bazingantoni. Kodwa kuyaba nzima uyiqonda uyazi ukuba uzayivumela intliziyo ikulawule. Kaloku yona inako ukulahlekisa. Ngoba uzawuthi sewuzinikele uthembele kubo bakulaxaze kwephepha lelekesa. Tshomam uzabatyhefelela umzimba, uxeka amadolo, xa kunjalo ke kungenzeka uxheleke kwasengqondweni. And that's when everything will begin to make sense xa sekwenzekile qha wena ushiyeke ukwiloso sithi akwaba ndathi, oh yiloo nto kwaye kwathi. Eyenzekileyo yeyenzekileyo, asayi kuyitshintsha. Just accept it and move or fix it if there will be any chance. Kaloku nzezeka zibuhlungu siziqumbele sizidanele ezayizolo. Sizibalise sizihleke ngemini yanamhlanje sibe ngengomso sidlulile apho sijongene neyenzeka ngoku neseza kwenzeka. What I'm trying to say is lumkela le nto ingumntu. Kaloku abanye banezakhono zobubi kwabanye abantu. Naleyo asizoyithini sisipho abasifumana kuQamata njenganawo nesakho isakhono.